Nôl am drafodaeth ola'r bore ar daith ysgolion Hacio'n Holi i gyd. A falch iawn i weid bod Dafydd Ellis Thomas wedi ymuno â ni ar gyfer y drafodaeth ola. Aelod cynulliad Dwyfor Meirionnydd dros Blaid Cymru. Felly diolch yn fawr iawn i chi, Dafydd, am ymuno â ni ar gyfer y drafodaeth yma. Fydd yn sôn am UKIP. A fi'n gwybod bod yr gosodiad ar gyfer y drafodaeth yn mynd i ddod o'r llawr. Felly ni'n syth mewn iddi. Pwy sy'n ar gosodiad ar UKIP? Catrin, beth yw e? Does dim lle i UKIP yng Nghenilliad Cenedlaethol Cymru. Diolch yn fawr i ti, Catrin, am osodiad dadleuol, ond hefyd un sydd werth i drafod yn wyneb beth sy'n debygol o ddigwydd blwyddyn nesaf. Dafydd Ellis Thomas, ddechreuwn ni gyda chi. Y gosodiad yw, does dim lle i UKIP yng Nghenilliad Cenedlaethol Cymru. Ble chi'n sefyll ar hon? Wel... O, a cyn bod ni'n dechrau, llai ofyn i chi danio'r mic. Dwi'n mynd arfer rhaid y bostio mewn ymlaen, a ydych chi'n edrych yn lawer iawn gwell na'r bobl roedd yn alfer eistedd ymlaen i pan o'n i'n eistedd fan hyn gorffennol. Allai'n dychmygu bod ni wedi bod yn y stafell yma am 5 mlynedd, Dilwyn, fi o'n i yma? Sorry? 5 mlynedd fi o'n i yma? Ie, beth fanna. Heb ole dyn na dim byd, mae'n syndod bod ni wedi para cyhyd. Beth bynnag. Diolch am y gosodiad, ond mae'n rhaid i mi ddweud, mod i o'r farn bod yna le i bawb yng Nghenilliad Cenedlaethol Cymru. Oherwydd beth yw Cynulliad Cenedlaethol Cymru, fel y gwelwch chi ar y datganiad sydd yn mynd allan ar bob gohebiaeth o'r lle yma, yn swydd ni ydy cynrychioli barn pobl Cymru a galw Llywodraeth Cymru i gyfri, yn fyr, ac mae rhyddid democrataidd yn allweddol i Gymru ac i'r cynulliad hwn. Dwi wedi bod yn aelod seneddol yn San Steffan. Dwi'n siŵr bod yna neb yn y stafell yma sydd yn cofio hynny, yn 1974, yn Meirionnydd roedd hynny, ac yna yn aelod cynulliad dros Dwyfor Meirionnydd ers, Meirionnydd Nant Conwy, ac yna Dwyfor Meirionnydd ers 1999, felly dwi wedi bod yma yn y cynulliad o'r dechrau. O'n i'n ymgyrchu o blaid cael cynulliad, ac felly dwi'n meddwl bod hi'n bwysig iawn bod pob plaid wleidyddol sydd yn sefyll etholiad yng Nghymru yn sefyll ar gyfer y cynulliad, mwyn i bobl Cymru gael cyfle i bleidleisio iddyn nhw, neu yn bwysicach, i beidio bleidleisio iddyn nhw. Dwi hefyd o blaid diwygio y drefn bleidleisio, fel bod ni'n gallu ethol pobl gyda system yn lle croes yn erbyn enw mewn etholaeth, ac yna pleidleisio dros blaid ar yr rhestr. Dwi o blaid cael pleidlais sengl dros glwyddadw 1, 2, 3, 4, 5, mewn etholaethau mwy, fel y bydd pob plaid yn gallu cael ei cynrychioli'n fwy cyfartal. Yw hwnna'n ddigon? Wel, ni'n goli lan y cwpl o bwyntiau yna. I ddod yn benodol at UKIP fan hyn, os lle yw gwleidyddiaeth nhw'n cynulliad, achos i ugly politics nhw, dyna eiriau arweinydd chi wrth gwrs Lian Wood, the ugly politics of UKIP, does dim lle iddyn nhw yng Nghymru? Dwi ddim yn defnyddio geiriau fel yna, dwi ddim yn credu bod neb yn ugly nag yn non-ugly mewn gwleidyddiaeth. Mae pob math o politics yn politics. A beth sydd yn bwysig i mi yw'r ddadl democrataidd. Mae'n bwysig iawn bod pobl sydd yn dal safbwynt cadarn yn dadlen democrataidd. Lle mae'n beryglus, am yw wel rhain o'ch chi sy'n eistedd nes atau, bod hi'n gwisgo baner cyfeillgarwch Cymru a Ffrainc. Heddiw yma, oherwydd o'n i digwydd bod ym Mharis gwbl o wythnosau nôl, ac dwi'n meddwl bod yn drychinebus ac yn warthus ac yn ofid dychrynllyd i ni gyd beth sydd wedi digwydd yn fanna. Mae'n bwysig iawn bod gwleidyddiaeth yn gweithredu'n democrataidd, bod pob barn yn gallu cael ei chynrychioli. Lle ofyn i chi, Dafydd Ellis Thomas, fel un o gymeriadau yr cynulliad fynd yng Nghymru, mae Nigel Farage yn fath o gymeriad mewn gwleidyddiaeth, nid bod fi'n cymharu chi'n uniongyrchol o Nigel Farage. Right. Ond beth yw'ch barn chi amdano fe fel gwleidydd? Yw e'n llesol bod yna gymeriad sy'n arwain y gad? Chi'n hoff o Nigel Farage? Twpsyn. Ond mae gan Dwpsyn hawl i sefyll etholiad. O, mae yna lot o'n nhw wedi gwneud. A rhain o'n nhw wedi llwyddo i ennill etholiad. Felly, dyna safbwynt i'n hollol gadarn. Mae gan pob barn i hawl i sefyll mewn etholiad democrataidd. Na ni, diolch yn fawr. A goron ni fe i'r llawr nawr de, a wedyn felly ddewn ni'n ôl to chi am sylwadau maes o law. Catrin, ti ddechreuodd ni. Does dim lle UKIP yng Nghenilliad Cenedlaethol Cymru? Reit, wel dwi'n cytuno yn llwyr, achos bod ni yn wlad democrataidd, ac wrth gwrs, heb bod ni'n wlad democrataidd, mae posib fos yna'n Plaid Cymru, lle dwi'n gefnogol iawn o Plaid Cymru ac yn y blaen. Ond yr unig beth sy'n poeni fi, ydy'n y sefyllfa da ni wan, yn y dirwasgiad yn y blaen, mae pethau fatha UKIP yn dod yn fwy poblogaidd,
ella achos bo ni eisiau rhywun i feio, a mae UKIP yn dda iawn am roi bai ar pobl digon, dychwyd, sydd ddim really angen rhoi bai ar. Ond dwi just yn poeni ydw i, os ddaw nhw, dwi'n meddwl bod gen nhw berffaith hawl, ddeud eu barn, achos gan pawb, ond os ddaw nhw, dwi'n gobeithio fydd yr pleid eraill yn gwneud siŵr bod nhw'n gwneud siŵr ddaw nhw byth i fwy o rym, achos da ni ddim angen plaid lle maen nhw'n gwrthfeid eu hunain yn aml, enghraifft mae Nigel Farage yn dweud bod eisiau gadael yr Undeb Ewropeaidd, ond mae ddigon parod i dderbyn 3,850 pint y flwyddyn gen nhw, mis, sori, a mae ddigon parod i dderbyn ail bensiwn gen yr Undeb Ewropeaidd, ond mae eisiau gadael, sy'n wrth gwrs yn gwrthwediad ac yn ragrydd, siwr, yn fatha sicr. Ac wrth gwrs, datganiadau hiliol sy'n dod fyny yn rhy aml ganddyn nhw. Yr unig beth sy'n mae just poeni ydw i, ond dwi'n gwbl gytun bod dylen ni adael pawb a'i farn ac yn y blaen, so dwi'n yn siŵr lle dwi'n sefyll ar hwn yn iawn. Felly yr egwyddor o ddemocratiaeth yn sefyll, ond dwi ti'n bersonol ddim yn swnio'n rhy hoff o'r blaid. Reit, a goron ni fe i'r llawr. Eirgain, lle ti'n sefyll ar hwn? Oes lle i UKIP a'i gwleidyddiaeth yng Nghymru? Wel, yn sicr, fel Catrin yn gweud, ni'n mlaen ddemocrataidd, a mae lle i bob un yma, hawdd y bob un yn gael barn. Ond maen nhw'n amcamgyfri byddai UKIP yn cael falle 9 sydd yn yr etholiad, sy'n fwy na Plaid Cymru, sef Plaid Cenedlaethol o wlad. A mae hwnna'n rhywbeth hollol ofnadw dwi'n meddwl, bod y Plaid Cenedlaethol yn cael trechu da Plaid Eithafol fel UKIP, a yn dilyn pethau sy'n digwydd gyda ffywoderiaeth, mae pobl yn mynd mewn i banic falle eich bod neb yn siŵr am beth i wneud, a mae pobl falle yn mynd droi at pleidiau mwy eithafol fel UKIP, fel wnaethon ni weld yn yr Almaen o gyda y Nasiedd, pobl yn troi at Hitler a Blaid Nasiedd ar ôl gweriniaeth Weimar yn cael ei ddymchwel, a o'n i moyn gweld pobl yn troi mwy at bleidau eithafol na, dwi ddim yn credu ni. Felly, cymharaeth yn ynghyrchol fyna rhwng UKIP a Nasiaeth. Odi hwnna'n gorddweud? Pwy sy'n achub cam? Robert? Gyntaf, dwi eisiau dweud, dwi ddim yn gefnogol o UKIP, ond lot o'r amser dwi'n meddwl bod nhw'n cael eu cyflwyno mewn ffordd anheg. Achos lot o'r amser aelodau unigol o'r blaid sy'n deud y pethau eithafol yma, fel plaid, dyn nhw ddim yn blaid eithafol. Yr unig beth maen nhw'n ofyn am rili ydy adael yr Undeb Ewropeaidd, ond mae gennych chi aelodau mwy eithafol o'r blaid sydd yn amlwg yn dod â'i image nhw lawr. Ond yw i neges nhw mwyn cyflawni hynny? Okay, eu nod nhw yw gadael yr Undeb Ewropeaidd, ond yw i neges nhw, yw'r cerbyd na gyflawni hynny yn un sy'n ymylu ar hiliaeth, hynny yw creu ni a nhw? Dwi'n meddwl, achos dwi'n meddwl ydydd yr Undeb Ewropeaidd, wel, Prydain a'r Undeb Ewropeaidd weithio fo'i gilydd, heb fod Prydain yn rhan o'r Undeb. Dyn ni'n gorau, edrych ni'n symud i ffwrdd o Ewrop, achos dyn ni'n amlwg yn rhan o Ewrop. Na, dyn ni ddim. Ond, dwi'n gwybod dwi'n fel. Ond, dwi'n mwyn beth... Oce, iawn, diolch yn fawr i ti am dystylwyd yna. Morgan Wyn, ti wedi bod yn dawel ar hyn, ond o'n i'n siarad ti'n eithwr, a fi'n gwybod bod gyda ti farn ar hyn. Os lle UKIP yng Nghymru? Rhaid fod yn onast, dwi'n mynd 100% dall amdano politics efo'r gwlad oherwydd, really, diolch yn interest fi llawer, ond efo UKIP, yn yr election dwytha, nath mam, chwaer a tad electio am UKIP, oherwydd o'n nhw'n gweld bod oedd UKIP yn gwybod beth oedden nhw'n sôn am ac oedden nhw'n gwybod bod oedden nhw'n straightforward efo beth oedden nhw'n de, ac nath nain fi fotio'r un peth hefyd, a nath nain fi ddeud efo Plaid Cymru, o'na pobl yn dod rownd y tai efo Plaid Cymru yn deud bod oedden nhw'n deud bod nhw'n wella blwyddyn yma a deud bod nhw'n gwneud hyn a llall. Ond nath nain fi stopio'n deud bod gath Plaid Cymru pres yn rhywbeth i roed i NHS, ond da ni wedi gweld llawer o wahaniaeth ers yna wedyn. A so nath neb o teulu fi bleidleisio am Plaid Cymru blwyddyn tystiolus dwytha. Oce, ddau nôl at Dafydd Ellis Thomas ar tegwch chi Plaid Cymru fan hyn. Ond os na gwestiwn arall, oeddi UKIP yn mynd i ddwy'n pleidleisio Plaid Cymru? Chi'n poeni, Plaid Cymru i raddau oedd y blaid amgen, rhyw lais arall. Oeddi UKIP yn dwy'n y tir na? Mae pob plaid yn cystadlu am bleidleisio pobl, a dwi wedi ddordeb mawr beth ti wedi dweud, oherwydd gymys i ran yn ystod i setholiad yn Ysmôn pan etholwyd rhywun. Un o beorwaith ac o'n i falch iawn o hynny, wrth gwrs, achos
bod o'n gyffeiliad i ni yma yn y cynulliad ac yn dilyn yn gwaith ardderchog i Anwyn Jones, oedd mewn llywodraeth ar ran Blaid Cymru. A pan mae pobl yn dweud bod nhw ddim wedi cael dim byd gan Blaid Cymru, dim ond 250 o filiynau o bunna gafwyd i Wynedd pan oedden ni mewn llywodraeth. Rwy'n wedi cyfri faint da ni wedi cael eto, ond mi fyddai yn sicr yn dweud yn fy nhaflan etholiad ar gyfer Dwyfar Meirionnydd y tro nesaf, faint o arian cyhoeddus sydd wedi dod i Wynedd ers y cyfnod da ni wedi bod yma. Ac dyna di gwleidyddiaeth. Os da chi'n diddordeb mewn gwleidyddiaeth, ond os biwch chi tu ôl i chi, mae'r murlun yna, fel mae'n siŵr da chi wedi cael esboniad, mae hwnna'n cyfeirio at yr holl bethau yma'r Cynulliad Cenedlaethol a Llywodraeth Cymru fel rhan o'r cynulliad yn gyfrifol amdanyn nhw. A mi welwch chi fanna fod popeth o bwys y mywyd Cymru yn enwedig y gwarthag a'r defaid, dwi'n gallu weld o fan hyn, a'r barcud sy'n yr awyr yn ar ole, mae'r rhain i gyd yn bethau da ni'n ymwneud â nhw. Felly dyna di gwleidyddiaeth. Faint ohonoch chi sydd ar y cyngor ysgol yn eich ysgol? Wel, dyna ni, da chi gyd yn wleidyddion, wedi'ch ethol. A da chi'n cynrychioli wedyn y bobl sydd wedi'ch rhoi chi yna. A fyna dechreuais i fel yna mewn gwleidyddiaeth myfyrwyr ym Mhrifysgol Bangor. Os oes rhaid chi'n gwybod ble i fynd i Brifysgol, amlwg. Mae bach yn agos i rei o ysgol y Berwyn. Ond os oes rhywun arall eisiau mynd i Brifysgol Ardderchog, lle mae chwaraeon a gwyddor chwaraeon gyda'r gorau yn y Deyrnas Unedig, cofiwch am Brifysgol Bangor. Dwi'n yn siŵr i fod i ddweud pethau fel yna. Oce, iawn. Diolch yn fawr. Rei, nes i oli Dafydd Ellis Thomas ynglyn â Nigel Farage yn benodol. Beth yw'ch barn chi am Nigel Farage fel unigolyn? Yw e'n gymeriad chi'n cynhesu ato, neu yw e'n eich corddi chi, Catrin, ti ar y law lam yna? Wel, Nigel Farage, nes i sgwennu gwaith cwrs mynegu barn fi yn nerbyn UKIP a pam dylia pobl ddim pleidleisio UKIP, achos oedd just poeni ydw i bod nhw'n dod i fwer, achos dwi'n meddwl, oeddech chi'n sôn bod yna bolisia sydd digon, neu bod mond unigolion sy'n deud pethau, ond o'na bolisi bod dylia pobl just cael siarad Saesneg ar trena, gan bod iaith dramor yn mynd i wneud pobl deimlo'n awkward. Ydyn nhw'n cyfri Cymraeg, ydyn nhw'n fel fysa ni'n gorau siarad Saesneg ar bob tren da ni'n mynd ar, cyn bod ni'n neud i bobl deimlo'n awkward. Dwi'n meddwl pethau fatha UKIP, mae magu anwybodaeth, mae magu wedyn hiliaeth, sy'n wedyn fydden ni fynd â nhw'n ôl at ISIS a bla, achos adag yna wedyn, mae bosib bod Mwslimiaid yn y wlad yn mynd i deimlo'n neglected gan eu gwlad eu hunan, os mae rhywbeth fatha UKIP sy'n hollol Independence Party UK, obviously, fatha, mae gyd amdan Prydain fawr a bod neb arall yn bwysig, lle. Adag yna wedyn, mae'n bosib bod nhw'n mynd i gael ei radicaliddio'n haws, a maen nhw'n mynd i fod yn fwy, fatha, dwi'n gwybod, dwi'n just poeni fwy na dim. Oce, diolch. Cori. Un o'r pwyntiau fi'n credu amdano UKIP yw bod ni'n nod UKIP fel ych chi'n gweud yw i just adael yr Ewropeaidd a unwaith i nhw actually cyrraedd y nod yna, sa'n credu wedi ni bod na lle i nhw yng etholiadau, fi'n credu, ond fel ceidwadwyr asgell dde iawn bydden nhw. A yn enwedig arweinwyr fel Nigel Farage, maen nhw'n arweinwyr cryf iawn, a mae dull y pelgar yn ystod yn etholiad cyffredinol. Mae hwnna'n becso fi o weld bod pobl yn troi dy fe, achos mae'n gweud pethau mae pobl am glywed, a pethau really eithafol fel oedd, sorry, sa'n cofio un o'n gweud, Catrin, ie? Catrin. Ie, chi siarad mewn? Yn mhrofiad i, ac yn yr ystadegau dwi wedi weld, nid ceidwadwyr asgell dde yn unig sydd yn troi at UKIP, a mae yna nifer sylweddol o bleidleiswyr Plaid Cymru, fel da ni wedi clywed yn barod, wedi troi at UKIP. Mae yna bleidleiswyr llafur yn enwedig yn y cymoedd wedi troi at UKIP. Ac yn sicr yn etholiad Ynys Môn, fe wnaethon nhw dynnu pleidleisiau o bedair plaid. A felly mae rhaid i ni ddeall, dwi'n meddwl, bod pleidiau gwleidyddol yn gallu apelio ar draws y spectrwm. A mewn gwirionedd, fe allar rwy'n ddadle, os da chi eisiau plaid genedlaethol go iawn, bod UKIP, United Kingdom Independence Party, yn cynnig rhyw fath o genedlaetholdeb Prydeinig i bobl sydd eisiau hynny. Ac felly, dyna sydd wrth wraidd yr ymlyniad wrth UKIP, sef bod pobl eisiau rhywbeth gwahanol yn ei gwleidyddiaeth.
Dyna pam dwi'n meddwl bydde fe beth da iawn i cael nhw yma. Oherwydd wedyn fydde rhaid iddyn nhw ddadle gyda'r gweddill ohono ni yn y cynulliad cenedlaethol am bolisia perthnasol i Gymru. A wedyn mi fydden ni'n gweld wedyn pa mor ddwl maen nhw. Mi eisiau ofni nhw, bring them on! Gret, diolch yn fawr Dafydd Thomas. Reit. Fi'n cytuno'n gryf da popeth i chi wedi gweud, achos fel ar ddiwedd y ddydd, Wlad Democrataidd ni sy'n byd ni'n lle wneud. A mae rhai o bolisiau UKIP, meddwl, so nhw fel fi'n gweld ochr, meddwl, fi'n deall hwnna, fel un yn oedd, os yw mewnfudwyr yn dod i'r wlad, mae rhaid nhw aros 5 mlynedd tan bod nhw'n gallu cleimo buddialiadau. Fi'n meddwl mae hwnna'n oreit, achos mae rhai pobl yn dod, sa'n gweud bod pob un, ond mae rhai pobl yn cymryd mantes o'n system buddialiadau ni, a mae hwnna'n rhywbeth fi'n meddwl byddai'n gallu gweithio. Ond wedyn, mae ydych chi rai pethau chi'n meddwl, mae eisiau chi tynnu'ch hun ar eich gili, sori, mae hwn yn hollol anerbyniol. Fel, neithwr, gathon ni drafodaeth ar addysg criw, UKIP yn gweud cael gwared addysg criw yn ysgolion cynradd, tra bod fi'n meddwl mae hwnna fyna ges i'r addysg criw gorau. Be fi'n mynd i wneud, os nad o'n gwybod am ti period fi amser ar fi'n ysgol fyna. Mae fe'n bwnc dy bws, os chi'n mae'n siarad am ti ni, tuff. Sori, sori, os nad dwi'n mynd i gael yr addysg na, falle byddwch chi'n gweud o lan i'r rieni i weid e. Beth os, chi'n meddyliwch am sefyllfa, mae mam rhywun di marw, a byddai'r tad yn gofyn neud y sgwrs, a bod e ddim yn gwybod am ti ni. Mae UKIP yn meddwl bod e'n rhywbeth bydde ddim yn gallu cael ei trafod pan mewn gwirionedd mae rhan fwyaf o bobl yn dechrau period nhw yn ysgol gynradd. So, fi'n meddwl, mae eisiau just, fi'n cytuno â chi, mae eisiau cael nhw'n y cynulliad, i nhw gallu dadle, achos fi'n meddwl cachgu yw'r Nigel Farage. Fi'n meddwl, mae fe jyst yn mynd yn nerfs fi. A, mae lot o bobl yn y byd mae'n mynd yn nerfs fi, ond mae fe yn wleidydd sy'n hawl gweud i barnau, mae pob hawl dy fe. Oedd ni'n cytuno dy fe neu ddim? Na'n barn ni, a mae perffaith hawl dy ni cael y barn na fyd. Diolch yn fawr ti, Cerys Lewman. Fi'n meddwl bod e'n bwysig i cael UKIP achos mae'n dangos fel y spectrwm a mae'n rhoi syniadau i ni fel y syniad amdano 5 mlynedd cyn nhw'n cael bydd daliadau. Mae hwnna'n dda achos mae rai syniadau a wedyn falle y rai fwy radical ni lle cymryd y syniadau neu nhw falle yn llai radical a fel addasu nhw. A fi'n credu fyd ddo, mae UKIP, maen nhw'n cyfleu hunan fel UK Independence Party ond oedd un o'r ffigurau'n gweud bod nhw'n mynd i roi 12 biliwn o bunnoedd i fewn i NHS Lloegr. So fi'n meddwl wrth pleidleisio i UKIP, wedyn ni'n seithio'n hunan yn un trod, achos dyw Cymru, ni Cymru, yn ddim mynd i cael unrhyw beth allan o UKIP, tra allan ni bod yn pleidleisio am Plaid Cymru, sy'n llawer fwy gyda materion llawer fwy addas a yn taro gytre fwy. Dafydd Ellis Thomas yn falch o glywed hwnna, fi'n siŵr. Ddod at Cefn, Dylan, enghraifft. Nigel Farage, hoffi fe neu methu godda'r dyn? Yn bersonol, dwi'n ffindio fo'n eitha doniol, ond dwi ddim yn cytuno â beth mae'n dweud, ond gallaf gweld pam mae'n apelio at gymaint o pobl sydd ddim wir efo diddordeb yn gwleidyddiaeth. A odi fe'n llesol i gael rhywun fel Nigel Farage? So ni gyd yn gwybod pwy yw e, fi'n cymryd bod ni gyd yn gwybod pwy yw Nigel Farage. Faint o wleidyddion lle ni wein am beth i? Odi fe'n llesol bod dyn ni ffigurau fel Nigel Farage sy'n creu rhywfaint o drafodaeth am wleidyddiaeth sy'n mot beth yw hwnnw? Ie, mae'n eitha dda, mae'n di dod at llawer o diddordeb, pobl yn gwneud hwyl ar benno a phethau fel yna. Fan o fe. Joseph, ti Cefn, diolch Dylan. Dwi'n meddwl mewn ffordd alle mae'n ei chydig bach o les mewn gwleidyddiaeth achos dwi'n meddwl yr apel ydy achos bod o'n fwy fatha person go iawn. Mae'n siarad yn gall i fatha bobl sy'n hanner y gwleidyddion sy'n siarad fatha bod nhw'n siarad o nodiadau pwyllgor lle. So mae bobl yn gallu uniaethu mwy efo fo. Alle, chi'n gweld un peth efo Jeremy Corbyn, ond bobl yn licio'r ffaith bod o'n siarad yn be oedd ar ei feddwl o, ddim just typical siarad gwleidyddiaeth lle. So alle gwleidyddion eraill ddysgu o bethau fel yna. Felly, ti'n meddwl gallai fod yn cyfrannu rhywbeth llesol i wleidyddiaeth bod e yn gallu... Os ymwneud bell o hynna, ond o ran i, dwi'n gwybod o ran yr apel, fel y ffordd mae'n siarad alle. Mae'n siarad mwy fatha mae bobl arferol yn siarad. Wel, rei bobl arferol yn siarad. Iawn, gret, diolch yn fawr. Iawn, y ddau... Elliot, ar lawr ran. Ble ti'n sefyll ar Nigel Farage? Fan?
Fi eisiau'n teimlo fel y ffordd mae Nigel Farage yn siarad a defnyddio iaith i cyfleu teimladau tuag at materion gwleidyddol. Mae fe just fel, mae fe'n offendo llawer o bobl. Fi eisiau'n teimlo fel, swn i moyn rhywun mewn pŵer sydd yn hapus i sefyll mlaen o lan o wlad o flaen ag wlad i gyd, a sydd offendo llawer o bobl fel cymuned hoiw, Muslims, o bethau fel la. Mae rhain yn cymunedau fawr yn y wlad yma, so fi eisiau'n teimlo, os mae fe'n pŵer, mae fe mynd i offendo lot o bobl. Ond na gwybod beth braf cael rhywun sy'n gweud, yn honedig, beth sy'n ar ei meddwl nhw. Ydy hwnna'n beth braf, yn doriad o'r arferol fewn gwleidyddiaeth? Ie, mae ffordd i dweud popeth, a sy'n mynd dewis y ffordd gywir. Sym eisiau gwmpa mas, pawb. Meddai'r un dadleuol fyna. Diolch Eliot. Ei, Catrin, beth sydd ti weid? Trwy ti eisiau mateb fi yn? O'ch ti'n sôn am uniaethu fo Nigel Farage fyna, ag atho i private school ei hun. So, faint fedra ni uniaethu fo rywun sy'n deud polisia ac sy'n deud fatha, chdi'n deud, dwi'n meddwl bod o'n gallu bod yn eithriadol offensif. Dwi'n meddwl, y broblem ydy, ydan, da ni gyd o fama gallu gweld bod UKIP yn eithafol mewn i raddau ac yn y blaen. Ond i bobl sydd ddim rili fo gymaint o ddiddordeb mewn gwleidyddiaeth, a maen nhw'n mynd yn clywed ambell i beth, un ochr o'r adael, be maen nhw'n mynd i wybod wedyn. Dwi'n cytuno'n llwyr, Gwlad Democrataidd, mae yna hawl yn yma. Ond swn i'n derbyn nhw, os fysa chi'n gaddo i fi, fysa yna ddim fwy o bwer iddyn nhw. Os da chi'n gaddo, mae y peth fysa'n digwydd ydy codi cwilydd, ac y peth fysa'n digwydd ydy trechu nhw. Swn i'n ddigon hapus cael nhw'na ac jyst cael gwarad yn nhw os fedrwch chi addo wneud hynna a dangos tystiolaeth bod fedrwch chi wneud hynna. Chos ar y funud maen nhw'n codi mewn pŵer yn hytrach disgyn a dwi'n dar pam pobl wedi troi at nhw achos maen nhw eisiau gweld rhywbeth gwahanol. Felly pam nad yw'r gwleidyddion eraill yma yn cynnig rhywbeth gwahanol am unwaith? Na i droi at Dafydd Ellis Thomas arni, achos mae'r berig, yn ôl be welon ni yn Mharis, mae yna sôn am Blaid Marine Le Pen yn Ffrainc ag ati, bod y pleidiau mwy asgellfu mwy eithafol, mae'n gallu elwa ar hinsawdd rhyngwladol. Siwt gallwch chi warantu mae i herio nhw a'i trechu nhw newch chi, yn hytrach na i herio nhw a bod nhw'n rhagori? Wel, beth dwi'n geisio wneud ar un o bryd, ynghyd â gweddill aelodau o'r Pwyllgor Cyfansoddiadol, yn y lle yma, ydy cael mwy o aelodau cynulliad. Llai o gynghorwyr sir, a llai o gynghorwyr cymuned, a mae yna lai o aelodau seneddol yn beth bynnag yn barod. Ond mwy o aelodau cynulliad, fel bod y nifer sydd yn y cynulliad yn cyfateb yn well i faint o wlad. Achos dyw 60 o aelodau ddim cyfateb yn dda o'i gymharu â gwledydd eraill, a'r rhanbarthau eraill yn Ewrop, i wlad o 2 miliwn. Ac felly, pe bydden ni yn cael, dydwn ni 90 o aelodau falle, neu 100, rhywle fel yna, a bod ni'n nesol nhw i gyd 1, 2, 3, 4, felly warantu chi ar ei pleidlais bresennol, na fydde UKIP ddim yn cael y ffigurau da ni wedi sôn amdanyn nhw heddiw yma. Gai dorri mewn fyna, achos sôn am y mathemateg i ni fyna, ond beth os yw neges UKIP yn llwyddo? Hynny yw, mae yna hinsawdd rhyngwladol derfysgaeth ag ati, mae naratif clir iawn nhw yn hynny yw creu rhyw fath o ofn rhwng ni a nhw. Mae naratif rhwydd i'w gwerthu, mae'n stori, mae'n bennawd rhwydd i'w gwerthu. Siwt gallwch chi fel pleidiau mwy cymhedrol, byddai rhai yn dadle, drechu hynny? Wel, dwi'n meddwl bod ni'n gymedrol o gwbl, dweud gweithio chi. Dwi'n angymedrol iawn o blaid cyfiawnder ac idraddoldeb, ac o'n i'n falch o glywed... Ond dyn nhw ddim mor rhwydd i'w gwerthu ag ofn, ydyn nhw, gwleidyddiaeth ofn? Ydyn ma nhw, dwi'n credu bod nhw. Oherwydd beth yw gwleidyddiaeth, yw gofalu am y pethau mae gyd, a nid jyst yng Nghymru, ond yn y gweddill o'r byd hefyd. Dyna pam nad dwi ddim yn defnyddio'r gair annibyniaeth, oherwydd os neb yn gallu bod yn annibynnol ar neb arall yn y byd da ni'n byw na fo. Da ni gyd yn rhannu'r byd gyda'n gilydd, ac un o'r pethau pwysicau i fi, wrth gwrs, yw'r amgylchedd. A chlywch chi bus bo UKIP yn sôn am yr amgylchedd, os nad ydyn nhw'n gwrthwynebu melinau gwynt neu twrbinau o fathau... Ond gai dorri mewn eto, mae pob un yn trafod terfysgaeth ar hyn o bryd, pwy sy'n trafod yr amgylchedd? Hynny yw, mae UKIP yn gweithio ar neges sy'n rhwydd i'w gwerthu, yn ni a nhw yma. Wel, dwi wedi bod yn trafod amgylchedd dwy bore yma fel mae'n digwydd, oherwydd dwi'n gwneud gwaith ar hyn o bryd ar yr ardaloedd o harddwch eithriadol ac ar y parciau cenedlaethol ac ar y dynodiadau eraill i wneud yn siŵr bod gennym ni at y dyfodol yng Nghymru well trefn ar gyfer yr ardaloedd da ni'n gymaint yn mwynhau byw yn nhw, wel dwi beth bynnag mwynhau byw lle dwi'n byw, ac yn cael y cyfle o fwynhau yr ardaloedd yna, a mae cael dŵr glân ac adnoddau diogel a bwyd da yn cael ei gynnyrchu gan y meithwyr clyfar
Mae hyn i gyd yn rhan o fywyd pobl. A mae terfysgaeth yn codi, wrth gwrs, oherwydd polisi tramor afiach, llywodraethau sydd yn imperialaidd, y megis y Deyrnas Unedig, Ffrainc a'r Unol Daleithiau, a Rwsia. Diolch yn fawr i chi. Mae hwnna'n gret, David Ellis Thomas, diolch. Reit, nôl at y llawr am cwpl o funudau yn rhagor o drafod. Reit, dawn ni at Lauren. Morgan Llwyd, reit, Nigel Farage i ddechrau, ti'n hoff o'r boi? Ti'n fawr yn... Dwi ddim yn cytuno gyda'i rhai o polisiau, ond fos fi ddim yn pleidleisio amdano chwaith, ond dwi'n credu mae wedi gwneud pethau dda am y plaid. Mae wedi denu fel 3 miliwn o pleidleisio yn y etholiad diwethaf. 13. Peri poeni am y ffigurau. Maen nhw wedi gwneud camau mawr mlaen, yn dyn nhw. Mae wedi gwneud camau ymlaen yn mewn, a mae wedi fel droi agwedd newydd at gwleidyddiaeth. Mae wedi gweld mae yna mwy opsiynau na'r fel ceidwadwyr neu plaid llafur. Mae wedi gweld, mae wedi agor fel llygaid pobl at y pleidleisio eraill sydd yno. A dwi'n credu, ddylen nhw cael lle yn yr cynulliad os mae pobl yn pleidleisio nhw i fewn. Diolch. Llynos, ti'n cefn. Oedi'r syniad o gael UKIP yn cyfrannu at ynglwydyddiaeth ni fan hyn yng Nghymru, oedi fe'n rhywbeth sy'n poeni ti neu rhywbeth wyt ti'n groesawu? Bydde fe'n braf cael, pobl yn llun Nigel Farage yn y cynulliad? Dwi jyst yn cytuno bod gyda pawb hawl i barn nhw, ond dwi'n yn cytuno efo be maen nhw'n dweud, ond maen nhw yma, gys nhw dweud be maen nhw eisiau, ond ar diwedd y dydd, dwi'n rhywbeth swn i'n mynd ymlaen efo ac yn cytuno efo'n personol, ond mae jyst yn dibynnu be mae'r wlad i gyd yn cytuno ar, dwi'n meddwl, dwi'n yn wbath unigol fedri thrwy'n penderfynu. Gret, diolch. Fer blaen fan hyn, Strade. Isabel, beth yw'r farn di ar Nigel Farage a UKIP a'i lle posib yn ynglwydyddiaeth Cymru? Yn bersonol, dwi ddim yn gefnogi UKIP neu Nigel Farage, ond dwi'n credu yn enwedig ar ôl trychinau Paris, dylai Llywodraeth ni dangos cross-section o pawb sy'n byw yn y wlad. Os mae pobl yn pleidleisio dros UKIP, dylen ni dangos barn nhw, a dylen ni dangos barn pawb fel wlad sy'n cefnogi democratiaeth a pluraliaeth. Gret, diolch. Luke, ti'n poeni fydd na... Mae sôn i gael yn Ffrainc nawr bod pleidiau Front National, enghraifft, sydd yng ngwedd UKIP yn hyn, bod nhw'n mynd i elwa achos maen nhw'n pleidiau mwy eithafol a sy'n cynnig atebion falle rhwyddach ar ddelio gyda bygythiadau allanol. Ti'n poeni bydd hwnna yn gyrru pobl i gyfeiriad UKIP ym Mhryden? Ie, yn enwedig yn ôl y trychinebau yn Paris, bydd llawer mwy o bobl yn gefnogol o UKIP. Fi'n bersonol, fi ddim yn cefnogi rhan helaeth o bolisiau UKIP, ond ar yr un pryd, fi ddim yn hoff o rai o bolisiau plaid, llafur neu'r cydwadwyr. So, fel mewn byd democrataeth, mae barn dyn nhw a dyn nhw cael eu cynrychioli yn y cynulliad. A fi oedd tipyn o sylw, wedi yn y wasg Gymreig i ardal Llanelli yn etholiad seneddol, a bod UKIP yn ymgyrchu'n eitha cryf yna. Ti'n synhwyro bod yna tipyn o gefnogaeth iddyn nhw a bod cefnogaeth yn chwyddo? Os, mae lot o gefnogaeth gan UKIP yn Llanelli, a mewn ffordd, fi ddim yn gefnogol o'r ffordd mae pobl yn pleidleisio, ond mewn y ffordd yna, mae UKIP heb cael llawer o bwer, a mewn ffordd mae fe'n dda, achos yw llais nhw ddim yn gryf iawn o fewn San Steffan. Odi wedi denu pobl newydd i wleidyddiaeth, ti'n meddwl? Neu jyst pobl sy'n newid pleidiau? Na, wrth gwrs, mae wedi denu llawer o bobl at wleidyddiaeth. So, pobl sy'n ymwybodol o bolisiau pleidiau gwahanol, a mae UKIP yn ydyn nhw un polisi cryf, sef ffoduried a mewnfudwyr, a mae pobl yn gefnogol o'r bolisi ni, a wedyn ni'n mynd troi dy blaid ni'n unig. Diolch. Anwen, o'n i'n gweld bod ti'n gwrando fyna ar Luke, fel un arall o Gyffiniau Llanelli. Pwy mae UKIP yn denu? Pwy yw'r bobl sy'n cefnogi UKIP? Fi'n credu mae'n denu henoed a pobl ifanc, yn enwedig y henoed, achos maen nhw sy'n gweld, nhw sy'n bod yna fwy amser, so maen nhw'n gweld siwt mae'r cymdeithas yn newid, yn enwedig mewn fudwyr. So fi'n credu bendant henoed a hefyd pobl ifanc, achos ni'n sym lot o mybyddiaeth ni o wleidyddiaeth, so ni'n gweld yr polisi yma sy'n apelgar iawn a ni'n mynd amdani heb unrhyw ymybyddiaeth o pleidiau eraill a polisi eraill. So. Ond oedd ffaith bod nhw yn denu pobl at wleidyddiaeth yn llesol, oedd yw'n ffaith bod nhw'n creu trafodaeth yn llesol, neu wyt ti'n poeni am goblygiadau hynny? Fi yn poeni am yr oblygiadau fel Catrin yn gweud, oedd pwynt i listad y ddifra amdano fel y goblygiadau o nhw yn dod i bwer, ond sa'n credu gewn nhw digon o bwer yn Llanelli. Mae llafur yn gryf iawn yn Llanelli, yn enwedig y gweithwyr. A fi'n credu mae plaid hefyd yn dweud. Mae plaid wedd y gryf yn Llanelli, so fi'n credu dewn nhw ddim i bwer yn Llanelli.
Jyst ychwanegu, mae cefnogaeth wedi bod yn Llanelli yn ddiweddar i UKIP. Y tro cynta i'r ceidwadwyr mynd lawr i pedwerydd, a mae'r UKIP wedi codi trydydd yn Llanelli. Fi'n credu mae hwnna yn becso fi, a mae'n becso nifer o bobl eraill fyd. Ond fel chi'n gweud, mae fe'n lleso bod yn denu pobl i wleidyddiaeth. A mae fe'n un trafodaeth rhwng pobl ifanc hefyd. Wel, jyst gofyn y cwestiwn. Ond pan bod e'n poeni ti, bod ti'n sôn am, mae fe'n poeni fi i weld UKIP yn ennill tir. Pan bod e'n poeni ti, pan ti'n defnyddio'r gair yna? Fi'n credu bod nhw'n blaid eithafol iawn, a fel oedd Dafydd Ellis Thompson yn gweud yn gynharach hwnna, bod pobl o pob plaid yn troi i weld nhw, a mae hwnna'n od achos ti'n gweld fod pobl o bob spectrwm yn troi i gefnogi plaid eithafol, a mae hwnna'n rili ryfedd i weld rhywbeth yla, a yn debyg i bewedodd Eirgain yn gynharach amdano y plaid natsiaidd, a fi'n gweld tebygrwydd dim dim yn llythrenol, ond fi'n gweld bod y sgiliau a'r dill maen nhw'n neud yn debyg iawn i yr Almaen yn yr 1930au. Mae hwnna'n weid, mawr cymharu nhw gyda natsiaeth, ond derbyn y pwynt, os rwy'n eisiau achub cam UKIP yn hyn o beth, hynny yw, mae'n weid mawr i gymharu UKIP a natsiaeth. Achos dwi'n mynd i goffa gloi'r drafodaeth mae nawr. Reit, Dafydd Ellis Thomas, na i drosglwyddodd o'r her na i chi de. Ond ydy'n anheg a UKIP bod ni'n cymharu nhw â natsiaeth? Ydy, fyswn i ddim yn cymharu unrhyw blaid wleidyddol a natsiaeth, oherwydd roedd natur natsiaeth yn ddoi hun a ffasgaeth yn yr Almaen, ond hefyd yn Sbaen. A'r hyn ddigwyddodd i bobl Guernica, fyddwch chi'n gyfarwydd iawn, falle, a'r peintiad enwog hwnnw gan Picasso, Guernica, tre fechan yn Gwlad y Basg yn y mynyddoedd a gafodd ei bomio. Yr enghreifftiau cynnar o'r bomio o'r awyr. Mae ffasgaeth yn ffurf o reoli gwleidyddol sydd yn mynd yn groes i unrhyw egwyddorion democrataidd. Ond dyw UKIP ddim yn y sefyllfa yna, dwi'n meddwl. Ond wedi dweud hynny, dwi yn meddwl bod gyda nhw gyfraniad i drafodaeth a dwi'n wrth fy modd cael dadl wleidyddol. Ac felly pwy bynnag fydd yma o UKIP, nid yma, yn yr adeilad pyn bach mwy na sgynnon ni heddiw yn y Senedd, jyst tu ôl i chi fan hyn, mi fydd y fyddai'n edrych ymlaen am gael dadlau gyda nhw. Pan ddod nhw yma, fe rai nhw weithio, a fe rai nhw brofi bod gyda nhw rhywbeth i ddweud. Fe rai nhw weithio'n galed ar y pwyllgorau, fe rai nhw gynrychioli etholwyr, fe rai nhw sicrhau arian cyhoeddus i'r ardaloedd maen nhw'n ei gynrychioli. O fel dwi'n deall, mynd i chwarae'r gêm wleidyddol maen nhw. Maen nhw'n mynd i sefyll yn unig ar yr rhestr. A ydych chi'n cofio, mae gennym ni ddwy system o bleidleisio ar gyfer 20 o etholaethau ar hyn o bryd, ac yna pleidleisio rhai ychwanegol ar y rhestr. Wel, os mae dyna'r gêm maen nhw'n chwarae, mae'n haws iddyn nhw ddod i mewn. Ac felly, fydden nhw ddim mewn gwirionedd yn cynrychioli ar draws pob ardal yng Nghymru os mae dyna na nhw, dim ond yr rhanbarthau mwy. Ond gawn ni weld, ynddo? A gawn ni weld sy'n bydden nhw'n bafio. Iawn, nawn ni gloi drafodaeth yma. Dafydd Ellis Thomas, fi'n mynd i ofyn i chi, trial, ta beth, gawn ni weld os chi'n barod am yr her, i broffwydo. Chi'n sôn fyna bod, mae'n debygol iawn fod UKIP yn mynd i ennill seddi. Faint o'ch seddi chi'n meddwl? Wedwch ar bethau nawr, mae UKIP yn mynd i gael yn y cynulliad yn 2016. Wel, dwi'n credu yr athro Roger Scully o Brifysgol Caerdydd fod i'r arbenigwr sydd yn gallu mesur canran pleidleisiau a'i cymharu nhw hefo'r seddau tebygol. Ac mae o yn dweud bod UKIP yn debyg o gael rhwng 6 a 8 neu 9 o seddau ar yr rhestr. So gawn ni weld. Mae'n dweud bod y Blaid Lafur falle ddim wedi cael mwyafrif dros bawb. Bydd Plaid Cymru'n dal o gwmpas ble maen nhw ar hyn o bryd. Bydd na un rhyddfrydwr ar ôl ac bydd ceidwadwyr o rwla gwmprwng 15 ag 20. Ond, fel dwi'n dweud, dwi eisiau gweld rhagor o aelodau cynulliad, a llai o gynghorwyr ac o aelodau eraill etholedig, mwyn i ni gael cryfach cynulliad genedlaethol a gwell llywodraeth yn y wlad yma i edrych ar ôl yr holl bethau yna sydd tu ôl i chi yn y cefn. Diolch yn fawr. Na fe, diolch yn fawr iawn i chi, Dafydd Ellis Thomas, diolch yn fawr i chi am eich trafod. Reit, newn ni roi'r gosodiad yma i bleidlais nawr, felly pleidlais system. Na chi. Reit, os newch chi gofrestru'ch awydd i bleidleisio i ddechrau, fel wnaethoch chi drwy'r blaen. Na, sy'n pleidlais o'ch chi ran, Dafydd Ellis Thomas.
Pan eich chi wylio beth mae democratiaeth ar waith ymlaeth y bobl ifanc yma. Un ar ôl, dyna ni, reit, fi'n mynd i gau hwnna. A'r gosodiad yw, does dim lle i UKIP yng Nghenilliad Cenedlaethol Cymru. Os ydych chi'n cytuno bod dim lle iddyn nhw, gwasgwch y botwm gwyrdd. Os ydych chi'n cytuno bod lle iddyn nhw, gwasgwch y botwm coch, hynny yw anghytuno ar y gosodiad, a gwenu ymatal. Felly, os bod dim lle iddyn nhw, gwyrdd, os bod lle iddyn nhw, coch a gwenu ymatal. 2 ar ôl i bleidleisio. Pawb wedi pleidleisio. A dyma ni. Mae 4 yn meddwl bod dim lle iddyn nhw, ond mae lle i UKIP yng Nghenilliad Cenedlaethol Cymru yn ôl 25 ohonoch chi, 6 eto i benderfynu. Felly mae'r gosodiad methu, mae lle i UKIP yng Nghenilliad Cenedlaethol Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Dyma i chi weld y pie chart, a graffs bach gwahanol. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Diolch yn fawr iawn i chi, Dafydd Ellis Thomas, am ymuno â ni, a'r aelodau cynulliad i gyd am y trafodaethau. Mae'n bod yn gret, boes. Fi'n cael hwn o'r neges o lawr thai. Felly diolch yn fawr iawn i bob un ohonoch chi am gael dod i'r ysgolion ato chi. Gallu cael chi lawr yma i drafod neithwr a trafod heddi. Fi wedi bod wrth y modd. Chi'n gymeriadau i gyd a pwyntiau diddorol gyda chi gyd. Falch iawn o glywed nhw. Diolch yn fawr iawn i chi a diolch i'r ysgolion am eu cefnogaeth.